Zoo siab pab phooj ywg no tuaj txhom ntses noj lawm. Pab no yuav tuaj qhaub paj na. Pab yawg ua ntias hauv no, pam no na, yuav cuam cov vas rau hauv no ces khaws cov ntses ntawd. Tawm dawb vog hauv. Tsuag pais lawm, pais lawm, pais lawm, sab ntawd los. Ub, tus pam pauv loj tiag hauv. Ub, yawg cov ntses nyob nrad los nyob pem os. Pais nrad, pais nrad. Hais tias tas, dej mas nro li nro tawm zaws los lawm, tau yog los. Tsuag coob tas zog hauv, yog ntab zaws los ntawd npaj no. Ntab zaws los, tib co loj loj xwb. Ib tug ntsia khaws cov ntab, ib tug ntsia hauv thiab. Nws yog khaws ntses nrad lauj. Ob tug loj tim ko, khaws ob tug tim ko yog. Tsuag cas tog hauv os. Los tas nram nej lawm. Yawg tub me, ob tug los rau koj, yawg tub me. Khaws tus loj ntag tub me. Ua cas tas coob kawg thiab, zaum no pawv tas lawm mas. Ub, laj tom dej ntshiab. Cov loj tog tas, yog lub caij no ntses tsis ntab os. Lub caij no ntses tog xwb lub caij na. Nim no yuav pais ploj muab cov ntses hauv lawm. Laib tuag mas mam ploj nram koj los. Xyuas saib puas muaj kheb thiab, muaj ntoo na, kheb me. Rau kiag li koj los, pom ces yeej pom na. Maj mam tsom ntawm koj los ces nrog nrad xwb. Ub, dej loj ntses me, dej me ntses loj lawm. Tsis tog li yog dab kaum. Cov tsis tshua rau dej ces dej tsis txheem li. Mam xauj puag tim ntug tim ko thiab puas muaj pam qhaub tuag tiag. Koj kwv taw zoo ntses twb ntab tuaj hav los tsis los nplooj los. Tog tias tim pob ntsa tim ko a. Xauj tim pob ntsa tim ko ntag. Ub, tog tas tim pob ntsa ko na, tib co pam pauv loj na. Ub, lawv tib co loj xwb na. Tsis muaj cawv ne yog no. Ob tug loj no ub pais nrad lauj. Yog khaws tod, khaws tod mam los tod los. Twb tsis nto. Plaub koj khaws ob tug loj hauv qab koj yog. Hauv qab cas koj. Nrad los dhau nrad os yus. Yus twb tsis pom, yus tseem los muab xeeb puag nram ub. Ub, tib co pam pauv, koj muab niag ntawd xeeb puag nrad lauj. Tom qab cas nrad. Pais nram hav. Ub, tib co loj ntag no yom. Pawg lug hauv no. Koj los pais seb puas haum yus lawm. Daig hauv koj thiab ko. Txog txij ntev loo cov tuaj rub lawm ces sab. Yog haum ces mam nkag, koj pais muab cov hauv qab cag hauv ntau kawg, peb koj los pais sab pem ces nro. Ris no qhav qhav lawm koj, ris kom cov koj kub hnyiab tas lawm koj. Muab ej koj xwb ntshai dab tsi. Ub, lawv ntau kawg tom no. Khaws lawm ib hnab yas no. Hnab yas tib co pam pauv luaj ob nti xwb. Pais koj puv tid pas tas wb pom tus kub loj pais tid yog. Mam xauj tim koj, dawb li hauv ntses ntag sab. Rau. Pom pas dub los. Pom pas dub, tau ib hnab yas ntawd. Tib co loj laws zoo nkauj thiab yom. Cov koj mas ris mas yus npau roj. Pom pas dub los. Ntes kiag no txhom no. Pab tas los. Koj tseem muab tus pas luv ntawd pov tseg thiab, nim no tsis pom pas luv lawm, tus koj nyuam qhuav pom lawm. Tau kaum tawm xyoo no tsis pom pas luv dej loj ho. Tim thiab. Ob yawg tuaj nrhiav noj nrhiav haus lawm phooj ywg lawm. Lub caij no dej me kawg, lub nyam no pais ces cov rov qab txog lub nyam uas tuaj nrhiav noj nrhiav haus ntawd. Tam sim no peb los poob plaws rau dej loj lawm. Huab cua zoo tiag tiag. Lub caij no mus ces peb yuav rov qab pib nrhiav noj nrhiav haus li no mus lawm. Yog leej twg yuav xav nrog peb nyiam kev lom zem nrhiav noj nrhiav haus ces pom daim video no los ho mus nias lub tswb los yog pab tiv tas rau ces thiaj pom lawm. Thiaj pom peb yuav noj yuav haus na. Los lawm, tsuag tsuag los lawm. Dawb vog los nrad lawm. Yog los pem toj no. Los pem toj no yog mus nram neb ces khaws tsis laib os. Los cov loj kawg, los cov loj kawg ob yawg lawm. Khaws tiag tiag na. Yus yuav tsis thaij duab lawm, yus yuav mus khaws ntses lawm. Laib ib hnab yas ntawd, laib ntau tiag. Tib co pas pov loj xwb na. Ib pliag no ces peb coj mus ci kiag ces hav heev. Dej tham mas xaj toj roob hauv pes zoo tiag tiag. Pas dej mas tob li tob xiav lus. Yog puag nram no tsuag tsuag. Yog. Los lawm puag nram no. Twb tsis nqa txiaj ntseg a. Roob kwj tab sis cov me xwb, cov loj tsis muaj. Tam no ces no no thiab ces tsis qw li puag ta tsis lom zem lawm. Me tes tus pam no no lawm xwb, tus pam ncaij tsis muaj los li. Pais seb os, puas muaj cov loj. Tsis muaj los? Los tom no seb puas muaj cov loj tog tom no xwb lauj. Tsis tob heev. Koj nrog koj los yog yuav tog ces tog tim no. Ploj kiag koj hauv. Pais kom ti ti hauv. Tsis muaj li yog? Tog yawg. Pais tas nrad pab yawg nram no. Ces tam sim no muab coj los ci rau qab ntxiag no phooj ywg na. Tuaj peb noj lawm. Ub, yog hais tias tuaj peb noj tab sis ntshe lawv noj tsis laib yawg. Nyob xov tooj xwb. Rooj mov no yog rooj mov puag ta uas peb mus sib tw sib tw xa hauv nws pov pa ib chim ib chim ces yog pluas no lawm. Tam no tsaus ntuj ces coj los ua tau qhav tiag tiag no na. Noj tseg nej lawm. Zoo siab na, hmo no peb khaws tau ib co qwj no los ces peb tsis paub noj. Tsis paub noj lawm cov qwj no ces xws li kuv noj ces kuv noj xov tsis thoob puas yam, tsuas yog muab qhov quav ntsuab pov tseg xwb os. Lawv ib txhia lawv yog tias niam muaj, muaj quav los muaj no hauv muaj qhov muag pov tseg no ces lawv niam qhia ub qhia no na. Ces lawv qhia txhua tsav txhua yam ces yog seb lawv noj cas. Yog tab tom nrho na, yog tab tom nrho noj thiab yog noj cas. Koj nrho ni me rau qhov ntawm koj los tsis noj tsis laib thiab no los? Tus qaug qwj ces tsis noj thiab no. Tsis noj thiab no. Qhov no ces muab lub plab no pov tseg thiab no los? Lub plab pov tseg thiab. Ces tshem ob yam xwb los. Kuv mas kuv loj xov nyuag tsis toob puas yam li, yam nej ho hais ua no no, yog no ces cas kuv noj thiab. Yog hmo no peb mus khaws tau qwj tau ntses los ces ib co paub noj ib co tsis paub noj ces peb ces sab laj nyuaj kawg nkaus na. Ces tseem sib thiaj lees txog cov qwj no. Yog tus loj loj los seb. Tus no loj, tus no. Tus no tus qau ve thiab tus no na. Tus no tus qau thiab tus no na. Ces no luais xwb yog. Tus no kuv xav tias tus qau thiab tus no na. Ho lub plab no mas, lub no lub plab xwb, plab xwb, plab xwb, plab xwb ces noj luais, noj luais qwj lawm. Tsis tuaj tas los lawv tsis pom cov loj.